Pisikene Hasselti linn Belgias on üks parimaid näiteid tasuta ühistranspordi rakendamisest. Siin linnas elab 75 000 inimest ja ühistransport on tasuta nii linna elanikele, turistidele, ühesõnaga kõigile. Kuigi Hasselti linnas on ühistransport kõigile tasuta, siis teavad inimesed seda, et ega ta ju tegelikult kokkuvõttes tasuta ei ole, juba ainuksi sellepärast, et erinevate maksudega maksavad nad selle ikkagi kinni. Aga vähemasti 15 aastat ei ole juba siin Hasselti linnas pidanud ostma seda pisikest piletit. Before Hasselt was for the cars. No, Hasselt is for the walkers, the bikers. There is new place created for the bikers. You see, I'm also with the bike here. Because there are less parkings, the parkings are around the city, no more in the city. There are all our parkings, but not the through these buses. There are less cars in the city, so the city is no more for the cars, but it's for recreation, for walking, for biking and so. That's the great difference. Mõned aastat tagasi väises Tallinna üks tuntud Belgia jalgrattaekspert ja ütles, et väga mitmel pool on Eestis jalgrattaga liiklemine lausa eluohtlik. Siin Belgias on näiteks tehtud suurepärased infrastruktuuri võimalused selleks, et jalgrattaga oleks hea liigelda. Ja tegelikult filosofeeritakse siin lausa teemal, et jalgrattaga sõit ongi üks osa ühistranspordist. Can you compare Hasselt in 1996 and 2012? How big are the differences between the city before and now? It's enormous. Hasselt developed enormous. We had a lot of more inhabitants in Hasselt, more economic users, more visitors to Hasselt. We are the fourth shopping city of Belgium. It grew enormous. Kui 1996. aastal kasutas Hasselti linnas bussisõitu ainult 360 000 inimest, siis aasta hiljem, 1997. aastal, kasutas tasuta ühistransporti juba 1,5 miljonit inimest. 10 aastaga, aastaks 2006, kasvas see arv 4,6 miljonini. I think if it's for free it's better. Because you don't have to need a ticket, you don't have to pay. You can just hop on the bus. And go further. Yeah. So it's easy. Ja kui näha, siis tegelikult Hasselti linnas on väga palju taksosid. Aga kuna ühistransport on tasuta, siis ega keegi neid taksosid eriti ei kasuta. Aga väidevad muidugi taksojuhid, et ühistransport ikkagi nende põhikonkurenti ei ole, sellepärast et takso saab ikkagi igale poole parkida. Ühistransport ainult teatud peatustes. Nii et Tallinna linnas ka, et kui ühistransport on tasuta, siis taksodele see ei tohiks olla konkurent. But depends where people want to go. Because some people even prefer to walk instead of taking a free bus, so really depends on the people. What do you think? Is it good that in Hasselt there is a free public transportation, zero fee buses? But for the people, that's good. I mean, yeah, I don't have any complaints about it. Positiivseid aspekte seoses tasuta ühistranspordiga on Hasselti linnas tegelikult meeletult palju. Aga kuuldavasti on ka linna laenukoormus väga väike ja tänu sellele, et siin on ühistransport tasuta, on ka linn suutnud enamus oma võlgadest tagasi maksta. Tasuta ühistransport oleks arvatavasti Tallinna linnaelanike jaoks üsna pisikene rahaline kokkuhoid. See oleks väike samm eestlaste jaoks, aga üsna suur samm kogu maailma ühistranspordis.